d'abord la préface du livret de famille, traduit en patois par Frédéric Rouche de Forelao. Fèna, vin t'estâ dé coute mé su lo ban dé Voloto, t'é na bèlo dré, vin-sé 40 anéye que no sin ensin lé dou. Sti tantou que fa tan bi l'é lo tantou de noutra vi. T'a bin meretâ, vèi-to, on bocó de repou. Ora lé-z-infan son pièssì, son su sacon de lo coté, é no sin remé que lé dou, comé can l'é que no sin comenssì. Fèna, te rassovin-to, no n'avin rin po comenssì. Tot étè a fére. No no sin mé a l'ovrâ, s'in alâ po pa solè, no-z-in a fayu dou corâzo, no-z-in a fayu de l'amou, se cougnì l'on contre l'ôtre, se branssì, se défezâ to pian a l'oroye, sin lé bon po lo dzo de la nosse, ma lo tin de la vi é gran, é lo dzo de la nosse ne dure qu'on dzo, l'é pi aprì qu'a comenssì la vi. Lé-z-infan vignan, lo fô tchaminssì dé-z-ayon, dé solâ, s'in a mé dé fin. L'arrevasse bin guire malade, te dévesse restâ avèi tote la né, é mé ire a l'ovrâzo, du devan-dzo taca la né sezade. No crèyì vitre arrevâ a oundje, é pu aprì tot étè a vou é a recominssì. Dé iadzo no-z-ire tot dépitâ de vêre que no-z-avin bi fére. No piatâve su pièsse, mi maman modâve déré. Te rassovin-to, fèna, de tote si ocoujon. Ma no sin restâ fidèle l'on a l'ôtre. É d'insi i pu m'apoyì su té, é la mima tsouza su mé. No-z-an ju de la tsanse d'itre ensinble lé dou. No-z-an tourâ é tenu lo cou. Lo veretable amour n'é pa po on dzo, l'é tote la vi que no dussin no-z-amâ, s'éitì é se comprindre. Pu lé-z-afére son ju dou bon coté, lé-z-infan l'an tivin ereri. Ma se bin on lo-z-avè aprâ su la bouna tsérâ. Sti tantou que fa tan bi, vin t'estâ dé coute mé. On vo pa dévezâ, no n'an pa rin a no dere. On n'an fôte que d'itre lé dou, é lèssì veni la né bin lirô, d'avè bin rinpì noutra vi.